Neli non nangkehumri dun lake ladak Tekang Adong polling arong si dak nangkehumri dun pulo. Lapen aphi abang non vote jok ponbomlo. Lasi neli dak rat atum pen inut banghini pen chingki chethan pon ateng ahut dak vote mesen mesi jok pon pen thang dak akesiksa kesung ave. Lasi alanglitum pen than ta pon. Lapen ladak Tekang Adong polling along ko-an population aphai doma, armu doma lapen rong ko-an doma kaparlo laso aputhak neli ladak inut banghini pen kachingki chethan aphansi neli non apor. Polling along biar lo lo dei. Apotsi ladak Tekang Adong polling along ke ko-an armu aphai do lapen rong ko-ansi parlo ponlo, laso aputhak nangli than pachini ma? Ladak ke Tekang Adong polling along ke arong abang ke rong kep do. Lekthe arong, Langmang, Lekthe arong, rong kiba Langmang Rongphar, Longchap, lapen Betbari Teron, Sar Betbari, lapen Sarthe Singnar, lapen Toklang Terang arong. Ke, Thong Teron. Armu aphai abang nangli pachini pon ma sir? Ado abang ke dak pinso bang 436 lapen arloso bang 416, kadokave bang 852. Tangte sir ladak to dak pen vote kejok koson, pun met pensi chun pon lapuson ma, ladak pine kesiksa kesung do ma? Ladak abang kesiksa thangta ave, pining det pu chokle aningkanvang ta ave, lapen aningkanvang kave anparta pining abang ke ansose kesung thangta avedet khanjang lo. Mesen. Lapen arve dajang jeder pusi lake rat aphai dolo. Arnam ahirjume lo. Heloving atum ta kevang ta joike lo, lapen bor atum ta ansose joilo. Lapen line party ta arni sopik setame school hem abang ding muchot pusi dak arlo line party ta dokok masi rat atum ta kasiksa thangta therung le. To sir nangli men chethan pai ma? Neli men ke Johnson Ingti, Tekang Adong LP School PS along lo, number throksi, lapen 108, 17, aphrang ke 17 Bokajan lo, nang ke 108 Bokajan lo. Nanglitum Tekang Adong polling along vote jokbom pen kesung kesiksa lapuson do ma? So ladak ke nelitum labangso Tekang Adong PS along ke non an laso ahomoi an ke nelitum ke dak ke chibhong chingchek lason kachipu lahai jat ta kasiksa kavelang. Lapen ingsamjin pensi non nelitum vote poll bomlo. Lapen ke non kene 60% an vote ke poll tanglo. Lasi dolang another 40% bak dolang kevangji. Lasi non vangbomlo, inglong pen vangbomlo. Seta ke thang kesung, thang kesiksa ta avelang non abang ke. Kalang dei. To ladak Tekang Adong polling along ke ko-an bak arong aphai dolo? Arong ke rong kre-isi do, lapen aphai ke 836 mejong do. Kalang dei. Arong abang rong kre-isi do. Mesen mesen pensi vote jok ponlo dei. Mesen pensi dak ke vote pi ponlo, jok ponlo. Kalang. Chibhong chingchek jat ta ave. Kalang dei. Kalang dei. To, to. Nangli men chethan pai ma? Neli men Rensing Teron. Neli dak Thong Teron along agaonbura lo. To, to. Choro lo. Patu dak pen vote kejok pen atum pine kesung siksa lapuson do ma? Itum dak rat pen kejok Tekang Adong polling abang ke itum dak abang ke thang kasiksa ta ave, joklong pame. Lapen tang pame. Dak thang kasiksa ta ave. Nangli ladak Tekang Adong polling pen nangli hem an ko-an helo? Dak Tekang Adong polling pen hem an ke an helo ra detlo. Bok helo. Kedam kevang pine kesiksa koson ave dei? Kedam kevang kesiksa thangta ave. Ekdom joike pensi joklong pamelo. Kalang ma. To nangli men chethan ma? Neli men ke Simeon. Oh.